Prezidente Repúblika José Ramos Horta la iha problema ho dokumentus ka proposta ne'ebé mak hatama husi povu no estudante sira, no proposta hirak ne'e sei enkamiña ba ministériu relevante sira. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata halo vizita ba Servisu Autónomu Medikamentu no Ekipamentu Saúde SAME segunda ne'e. Prezidente hateten, sei haree orsamentu husi prezidensiál nian, ida ne'ebé mak posivel bele apoiu, no ida ne'ebé mak labele sei hato'o ba iha ministériu tuir proposta husi komunidade sira-nian. Haree, buat balun, ha'u hanoin 1% ka 2%, prezidénsia bele ajuda, ajuda, buat balun, tuir regras, tuir lei. Buat balun ne'ebé la'ós kompeténsia prezidente nian, haruka ba Ministériu Solidariedade. Primeiru-Ministru rasik hatudu ba ha'u, tuir orsamentu governu nian, item ida ne'ebé maka prezidénsia bele kolabora ho governu para ajuda ema sira-ne'e. Tantu ha'u la iha problema, se hatama, ha'u tinan sira nia laran ha'u simu surat lubuk ida loos, ha'u mesak-mesak. Balun ha'u ajuda, balun ha'u la konsege ajuda. Xefe Estadu hatutan, haree ba problema povu nian ne'ebé mak hatama dokumentus proposta hodi husu apoiu ba iha Palásiu Prezidente, Prezidente rasik ko'alia ona ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Antes ne'e, Adjunta Xefe Kaza Sivíl, Henriqueta da Silva hateten, Prezidénsia Repúblika sei haruka proposta hamutuk 6000 resin ba iha ministériu relevante, tanba Prezidénsia la iha orsamentu sufisiente atu atende proposta ne'ebé tama iha Palásiu Prezidente. Merenciana Pinto, STL News.